So viel Zeit muss sei. Leichter Bandit, oh. Is der Kurt aa dabei? Mach di bereit, sie kemmen glei. Oh. Ich glaab, des wird übel. Bleib stehen! Nein. Seid in Überzahl. Krieg ich dich doch noch. War der Erste. Er möcht kämpfen, ha? Geh her da. Zweikampf. Mann gegen Mann. Oh. Der kann des schön. Oh. Aus den Socken gehaut. Was treibt denn er schun? Er kämpft gegen alle. Ein schwerer Bandit. Ich glaab, des wird ein großer Fehler sei. Ich sollte mich vielleicht erst einmal heilen. Kumpel, do bleiben, gell? Die Schwertnummer. Er lauert. Jawohl. Wo is denn des Schild? Den ganzen Krempel sammelt immer ei, gell? Ich brauch ja die Kohle. Do war ich schon. Do genauso. Und Cullen fightet immer noch. Hey. War nix. Und sie haben immer e bissel Gold dabei. Des is mir ganz recht. Moment. So viel Zeit muss sei. Zwei Stück, ha? Ihr feigen Säcke. Hey. Hätt ich net gemeint, dass ich des überleb. Was haben wir noch? Wer mag? Dritter. Alter. Do is noch e Vierter. Moment, Kumpel. Net so ungeduldig. Schau dir her mal, mit der Nagelkeule. Des war nix. Mit dem Knüppel, geh weg, du. Mehr passen, gell? Au. Ich muss flüchten. Ich hab mir selber ein Loch im Bauch gestochen. Bleib stehen! Nein! Blute! Nochmal. Und wieder fit. Nächster Einsatz. Komm her, du Rotzleffe. Oh. Jetzt is er fällig. Ja gut, er hat's hinter sich. Do haben wir die Stachelkeule. Ja, was is denn mit Cullen, ha? Lebt der noch? Sag emal, bist du mal fertig? Und er schießt dann schon. Des wird nix, Kumpel. Genau. Steh auf diese ganze Scheiße. Hey. Ja, pass mal auf. Die haben Kisten für mich. Vergessen. Ja gut, mal wieder lauter so Krusch, gell? Haben wir schon tausendmal gefunden. Und ich kann bei Gelegenheit einmal meine Kopfnüsse hernehmen, gell? Und da haben wir noch mehr Truhen. Armbrust. Aber ich glaub, es war bisher Kurt noch nicht dabei. Okay, einen noch. Ja gut, Cullen. Es geht weiter. Und er hat ein bissel Schaden genommen. Zur Not kann den heilen, gell? Oh, schön. Noch mehr. Leichter Bandit. Komm her. Geh weg, du Hamperer. Ich zieh deinen Scheitel. Weg das. Schau dir das an. Cullen ist mittendrin. Ich hab ihn gleich. Ja, Kumpel, deine Nagelkeule ist zu kurz. Aber ich seh nirgends Kurt. Ja, Moment. Dann mal fechten. Jetzt bist du dran. Ui. Die Nagelkeule ist davongeflogen. Ja gut, Freunde, wer noch? Schau den an. Ist das Kurt, ha? Das ist er, schön. Oh, die Paladin. Vorsicht. War nix. Ja, sag einmal, ihr Idioten. Müsst ihr immer zu zweit auskommen? Bleib stehen! Nein. Der kriegt jetzt mal einen Arschtritt. Pass auf. Eine Kopfnuss. Ja, pass auf, Kumpel. Hat en umgehaut. Tschö. Erledigt. Kurt, du bist fällig. Hier, komm, Kurt. Umgefallen. Paladin-Schild, wow. Feuerkelch, jawohl. Ich hab en. Ich mach dich fertig. Der lebt noch schön. Jetzt nimmer. Und er tut immer noch rumhauen, schön. Und wird nicht fertig. Ja, stellt sich der an. Wow. War das ein Hieb. Den hat's reingehaut. Ich mach dich fertig. Noch einer. Ja, ja, da. Der letzte Bandit. Auf jeden Fall ein Kopf kürzer. Bisonfell. Da freut sich auf jeden Fall der Ork in Faring. Moment. Ach so, da haben wir noch einen. Lass meinen Kumpel in Ruhe. Jetzt komm. Hey. Schwertmeister, ha? Jetzt nimmer. Was treibt denn er? Ja, sag mal, spinnst du? Oh Gott, schau, das ist er. Ein Bug wieder. Ein altbekannter Bug, gell? Warte mal. Ich tu mal speichern und nei lohne. Ja gut, den Bug fürs Erste behoben. Ich mach dich fertig. Hau nei, den Deppen. Dem hast du's gezeigt. Ich hab's immer noch drauf. Bei Innos. Der Pass ist größer, als ich vermutet hatte. Der Paladin Kurt ist tot. Innos sei Dank. Einen abtrünnigen Paladin wie ihn darf es in Mittelland einfach nicht geben. Hier hast du mein Gold. Meine Mission ist damit erfüllt. Jetzt, wo wir schon mal hier sind, kann ich dir auch die Wüste zeigen. Er möcht mir die Wüste zeigen. Ja, warte mal, Kumpel. Ich möcht erst einmal plündern. Gibt ein bissel was. Ein Messer. Ja gut. Besser als gar nix. Zwei Truhen noch. Feuerpfeil. Pfeile. Amulett. Gegengift und bissel Gold. Telekinese. Blitz beschwören. Und die Flammenwelle. Ein Ring aus Feuer breitet sich um den Helden aus und verbrennt seine Feinde. Ja, pass mal auf, Kumpel. Ich hab ja ein Paladin-Schwert gefunden. Klingenschaden 55. Was? Ich bleib bei dem da. Aber Paladin-Schild. Un des is besser, schön. Her damit.